twakiriye amaboko arwana, twakiriye amaboko anesha. Haya site koterebo zayidekerebo, twakiriye amaboko anesha. Aya sando tayigerebo, twakiriye ibihe by'umuriro, twakiriye ibihe by'ububyutse. Babanje kubananiza babateza imyuka ituma nta terambere bagira, cyo bakoze cyose bikanga. Banyamwuka bahizwe mu buryo bwo kudatunga, ntibabashobora kubera kugira umutsi. Iyo dusenga akomeje kuba imbaraga, ariko tuburijemo ibi bikorwa byose byateguwe, tuburijemo ibi bikorwa by'abadayimoni byateguwe ku banyamwuka, tubiburijemo tuterebo shayidekeye. Banyamwuka mwongera ibihe byo gusenga, kandi muhindura aho musengera, muhindura aho musengera. Ishyamba si ryarinda, amazi si yayandi, mwoge mu magazi, muhindura abo musengana, muhindura abo musengana. Mwinjiriwe n'intasi zikomeye zimenya ibirere byanyu. Aya takoterebo shayi, mwinjiriwe n'incakura zikomeye cyane zimenya iminsi mushobora gusenga, zimenya ibibabasha, zimenya ibibamaramo imbaraga. Ariko mukomere kwezi ko gukomera amaboko. Abanyamwuka mukomere, mwongere mwe yesikatarebo shayi detanderebo saya, mwongere mwiremo imbaraga zikomeye. Abandi mwagiye muhabwa impano zibakamura, mugenda muhabwa amagifuta bakamura. Abandi murashirirwa, mwabaye nk'ibikanka, ariko ijambo ry'Uwiteka riravuze ngo nimwongere ibihe byo gusenga, muhindure n'uburyo bwo gusenga, mutware intwaro zose, muhindure n'abo musengana, mwirinde abantu cyane musengana, mwige kwisengana, kandi muhindure ibirere n'amasaha musengeramo, muhindure n'amajwi mwasengeragamo, musenge cyane. Uwiteka Nyiringabo agiye kuboherereza imbaraga zikomeye cyane. Haya sete koterebo shayideta igerebo shayideta, haya nakataraba shayidekeye. Urakoze Mana, urakoze. Dusengeye abashumba bakomere, abapotre bakomere, abadiyakoni bakomere, abaririmbyi bakomere. Haleluya, haleluya. Urakoze Mana, ndagushimiye kuri intwari mu ntambara. Umuntu wese ugeze hano dusengeye icyifuzo cye, nuzahagera nyuma twasoje amasengesho dusengeye icyifuzo cye, tuzamuye ibyifuzo imbere yawe. Hano tuba twaje imbere yawe dufite amashimwe, dufite n'ibyifuzo. Uri Imana yumva abagusenga, waduhaye uburenganzira, uravuga ngo munyikoreze amaganya yanyu yose kuko nita kuri mwebwe. Mwikoreje amaganya y'abantu bateraniye ahangaha. Hari abashomeri bari hano bamaze igihe nta kazi, ntambara ibaye nyinshi, aya takatala basayidekeye, bararushye. Ntwari zirananiwe. Witeka we, tabara ubwoko bwawe. Haleluya. Hayaya, duhindishije abadayimoni imishyitsi, tubateye mu birindiro, mbakaraze ntatinya, mbateye ntabateguje. Myuka ikorera mu birere ndahurutuye, korera mu mazi noherejeho umuriro, korere kuzimu ndahurutura y'umuriro. Imyuka inyanyagiye mu bantu ikorera mu ngo ndatwika, nohereza umuriro w'Imana, ndahigisha imbaraga z'umuriro w'Umwuka Wera. Aho imyuka yose abadayimoni turwanyiri, ituruka mu bapfumu, sutse y'umuriro, ituruka mu bakonikoni, ituruka mu bita abayuda atari bo, ndohereza umuriro mu izina rya Yesu. Myuka y'abazimu, myuka ikorera mu binjangwe, myuka ikora mu bihunyira, ndohereza umuriro w'Imana, ndamenagura. Tako serebo, ndakubita hasi, tako sayideke. Mazina yanyu bajyanye bari kudongera, nyambuye abarozi, nyakuye mu kanwa k'abakonikoni. Haleluya, ndakubita ntahusha, tuterebo shayidekeye. Abana bacu bazinze ndabazinguye, abo batwaye ubwenge ndabugaruje, ndagarukana, ndanyaga ijambo ryacu, ndarigarura mu mudugudu. Haleluya. Ngo zanyu bashenye abarozi n'abakonikoni ndazubatse aya masaha. Haleluya. Haya takosirebo, abo batwikiye dekosirebo shayidekeye, rerekerebo. Ubuhamya ndongenda buremye mu izina rya Yesu.
Santi papa. Oretike sandotare bosai. Abo baroze kuribwa mu nda bakaba bagiye kwicwa n'imiti yo kwa muganga kandi ntacyo barwaye, ndabarogoye aya masaha ntanze kirogora mu buryo bw'umwuka, ndabarogoye kwa jina la Bwana. Hehe taye dekere bosai tirebo sando taye dekeye. Hano hari abantu barwaye indwara zayoberanye kandi bahora ku miti, abaganga bari kubaha imiti nabo byabayobeye. Aka kanya ndumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo nimufate amazi nyasengere muyanywe aho uherereye hose, mu izina rya Yesu. Aho uherereye hose fata amazi nyasengere. Wowe ufite ikigeragezo cy'indwara itazwi, maze igihe kinini basimburanye imiti, basimburanye ibinini, basimburanye inshinge, basimburanye amasiho, Imana irambwiye ngo sengera amazi muyanywe aho uherereye hose. Ndashaka gusengera amazi ukayanywa, yafate mu kwizera. Dore imbaraga z'Imana zikiza indwara z'amayoberane, zikiza indwara zitazwi. Imbaraga z'Imana ziramanutse gukubura mu mibiri yanyu. Dore ibifu bigiye gukira by'ibirogano, dore amara y'amadongerano agiye kwegukara. Abantu hano bafite amara yegamye ku mugongo. Dore hano hari abantu barwaye imitwe idakira bagiye kwicwa n'ibinini. Hano hari abantu barwaye amaguru bahora ku miti. Dore Uwiteka Nyiringa bagiye kubakiriza kuri iki gicaniro. Imana igiye kubakiza mu gituza. Hari abarwaye asima zitarasima, hari abantu hano barwaye diabete zitari diabete, ndetse n'umuntu uzaza nyuma zizerere muri iri sengesho. Hari diabete z'inkorano murwaye, na kanseri z'inkorano, na malaria zidashira za buri munsi. Ndi kubona ama infection yo mu mara no mu maraso, muhora ku miti nimukira. Imana irambwiye ngo nsengera amazi muyanywe mwakire gukira. Mugiye gukira, Imana igiye kuboza ibyo bintu mu mibiri yanyu, mugiye kwakira ubuzima. Nsengera aya mazi mu butware mabwa n'igihugu cy'ijuru. Mu ijuru mwaravuze ngo twe duhawe ubutware bwo guhindura amazi amaraso. Aya mazi nyahinduye amaraso. Amaraso areza, amaraso aravuga, amaraso akuraho. Ndakuraho indwara z'inkorano, ndakuraho indwara z'igihe kinini, ndakuraho indwara zamugaje abantu, ndakuraho indwara zayobeye abaganga. Haya sikotaye deke. Mbitegetse mu kwizera. Abashonga bahagaze kandi barya, abadayimoni babanywa amaraso. Guhera uyu mwanya Imana igiye kubakirisha aya mazi. Turayasengeye mu izina rya Yesu. Abari tayari muyanywe. Mana urakoze kuri Imana ikiza. Twizeye gukira. Ukijije ubwoko bwawe burundu. Mitwe irakize burundu, amarara akize burundu. Ubugumba budasobanutse abaganga bababwiye ngo mugende mutegereze, birakize burundu. Mana urakoze. Haleluya, haleluya, haleluya. Urakoze. Ndahumanura ibiganza by'abantu bitakira. Ndarogora abantu barozwe inyatsi guhera uyu munsi muri uyu mwaka mwakire. Haleluya. Ndikumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo abantu barozwe inyatsi yo kutakira mugiye kwakira amafaranga make ajya aba menshi, mugiye kuyarya ntashire. Imbaraga z'Imana ziri gukora ibintu bikomeye kuri iki gicaniro. Reterebo saideta reketegerebo. Biganza byanyu birahumanutse, mwakire guhumanuka. Ijwi ry'Imana riri kumbwira ngo abantu mumaze iminsi murwana n'inyatsi. Hano hari n'umuntu watoye ibiceri. Ibiceri watoye wajyanye umwaka ukomeye cyane, umaze iminsi urwana nawo. Uwiteka Nyiringa barambwiye ngo nawe mu bantu bakiza inyatsi ukiza inyatsi. Niko Imana ivuze. Turasenga, turinginga, turahendahenda. Ndavumura ibi biganza, ndahumanura ibi biganza bimeze nk'imyenge itobotse. Umuntu arafata amafaranga akoberwa hanyuze. Ndahumanura ibiganza by'abacuruzi, ndahumanura ibiganza by'abakorera leta, ndahumanura ibiganza by'abikorera, ndahumanura ibiganza by'abahembwa buri kwezi. Ndabihumanuye mu izina rya Yesu Kristo wanesheje. Guhera umunsi bakire kandi icyo bakiriye nikibacike.
Totekerebo. Urakoze cyane mwami w'abami. Haleluya. Ndikumva ijwi ry'Imana rimbwira ko kuri iki gicaniro hari umuntu ukiza indwara y'amabere, maze iminsi arwaye amabere nayo n'amarogano. Uwiteka arambwiye ngo akira ubuzima bw'amabere, iyo miti urayinywa bwa nyuma, mabere ahawe ubuzima. Haleluya, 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 haleluya. Yote kosirebo ayazande tekerebo. Bitotsi biraje, wari warabuze ibitotsi maze igihe kinini udasinzira. Mbere yo kurwara amabere wabanje kubura ibitotsi, nibyo babanje kuguterereza, bakwambura ibyishimo, bakwambura ubuzima. Uwiteka nyiringa baragukijije kuri iki gicaniro. Hari abantu hano bafite amadeni y'amarogano, amadeni y'amatererano. Hari n'umuntu warokotse impanuka ikomeye mu minsi ishize, nayo yari intererano. Imana irambwiye ngo akira kubaho y'amadeni y'amarogano. Uwiteka nyiringa barayishyuye kandi abakijije uburozi, abakijije umwaku. Haleluya, haleluya. Urakoze mwami w'abami. Haleluya, turagushimiye. Abantu bagize ububasha ku bandi babambura ubuzima, abandi babatwaza igitugu bakoresheje imbaraga z'abakonikoni. Guhera uyu mwaka nta bubasha muzongera kugira mu bo muroga. Guhera uyu mwaka wa murozi we ntuzongera kugira ububasha, ntabwo uzongera gukora ngo bikunde. Nta bubasha, ahubwo turabanesheje, turabiyufuye, turabanesheje. Nta bubasha muzongera kugira ku bana b'Imana, nta bubasha muzongera kugira ku bicuruzwa byabo, nta bubasha muzongera kugira ku bana babo, nta bubasha muzongera kugira ku buzima bwabo. Birarangiye. Atura ngo birarangiye. Atura ngo sinzongera kurogwa, sinzongera kugira umwaku, sinzongera gusubira inyuma. Akira iterambere, akira amahirwe, akira umugisha. Asante Yesu. Turagushimiye mwami w'abami, izina ryo rihabwa icyubahiro. Tugushimiye kubanye natwe muri byose, kabudukomeje. Sohoye abantu kwa muganga Ndera. Mana waremye ubwonko bw'abantu buha ubuzima, abantu baza kubuhungabanya, bahindura abandi abasazi, abandi bagira depression kubera agahinda gakabije. Sohoye abantu mu bitaro by'Indera, mu bitaro by'abasazi. Abantu nibakira ubuzima, nibakira ubuzima. Yesu we, hano hari umuntu nkurikiye arwaje mukuru w'indwara yo mu mutwe, imaze igihe, aho bigeze birababaje, ibintu yikoraho biteye agahinda. Imana irambwiye ngo muri uyu mwaka guhera iyi tariki wakiriye ubuzima bw'umuvandimwe. Imana imuhaye ubuzima, uzayishimira kuko irabikoze, ubwenge buragarutse, n'ababikoze basubiranyemo. Uwiteka aramwimanye, amukuye mu biganza by'abagome. Haleluya. Ayazitoke talebo, ayazandotake telebo, saya rerekete kesirebo. Haleluya, hayatakotelebo. Haleluya, haleluya. Hano hari umuntu urwaye indwara yo kubyimba. Umunsi umwe ababyimbye mu maso n'umunwa ugahengama, mundi munsi akabyimba ibikonjo nk'umurwayi wa bwake, undi munsi akabyimba amaguru, undi munsi akabyimba amaso gusa, abihora byihinduranya. Witeka nyiringa barambwiye ngo ibyo bitero birarangiye, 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 niko Imana ivuze. Haleluya, haleluya. Urakoze Yesu. Hari umucuruzi hano wahuye n'igihombo mu buryo bukomeye, gikomeye cyane, ahombye amafaranga menshi cyane mu buryo atabasha no gusobanura. Imana irambwiye ngo iguhaye indishyi z'akababaro, igukuye mu gihombo, iragushumbishije kubera ko wafashije abakozi bayo, wagiye ufasha abakozi b'Imana. Imana irambwiye ngo kubera iki kintu wagiye ukora cyo gusapotinga abakozi bayo, bitumye nawe igusapotinga inyuza ahandi, irakurishye. Urakoze Mana, ndagushimiye. Kandi umuntu Imana ibwiye gutya afite kontinere 3 ziri mu nzira ziza. Izi zije zihetse umugisha, ndabona zije zihetse umugisha ukomeye cyane, niko Uwiteka avuze. Haleluya, haleluya. Urakoze. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Habwa icyubahiro. Urakoze Yesu. Turagushimiye kuri Imana itabayeho rukomeye. Izina ryo turiha icyubahiro none n'iteka ryose. Urakoze Yesu. Amen, amen, amen. Yesu abahereza umugisha mwinshi cyane.
ndi kumva ndi mu mavuta yo gusenga